Ahoi! Päris huvitav. Istun jälle taas autos, mis on üks populaarsemaid olnud meie saadetes ja sõidan jälle Düno poole, nii et arvutis on programm lahti, et teha väikest eeltööd ja sügis on juba käes ja loodetavasti veel mõne päeva jooksul lund maha ei tule. Aga miks ma lähen Dünosse ja mis autoga, siis tegemist on siis jälle Superbirdiga. Ja kuna auto on saanud vahepeal uuenduskuuri, käigukasti turbiin on vahetatud, siis on nitro juhtimine ringi tehtud, mootorid on upgrade itud ja oleks hea, kui nüüd ütleme nii, et enam käiguvasti turbiin ei libise nii palju, nagu ta esimene kord libises, siis me saame äkki normaalsed jõunumbrid ja ka teda Dünos koormata. Ja nüüd ma sõidangi siis Düno poole ja vaatame, mis siis need muutused kaasa toonud on. Omanik ütles, et sõita on oluliselt parem, käigu eest enam ei lohise nii palju ja kui ma praegu sõidan, siis vajutan natuke gaasi ja siis autoga kiirendab, nii et ennem oli see, et vajutasid natuke gaasi ja pauhti pööre oli laes ja midagi ei juhtunud ja heal juhul läks ratas ringi. Kõige põhilisem kaebus on see, et need muutused on kaasa toonud täna hetkel tõsise kütusekulu tõusu. Ja ma vaatan juba seadet, loomulikult see päris sama enam ei ole ja kuna rauas ka muutusi tehtud, siis tulekski Dünos üle vaadata, mis probleem on. Ma juba esimese väikse mure koha leidsin ülesse ja hakkan sellega tegelema. Eks ma siis Dünos räägin teile täpsemalt, mis siis saama hakkab. Nii et auto Dünos, näete ise täiesti valmis. Nüüd on kapoti või selle tiiva peal on need õhuvõtt olemas, mis oli eelmine kord puudu. Ja näete siin, vaadake, siin on üks äge autogramm ka. Opa! Et see oli, eelmine kord oli kindel aegas küljest ära, sest et see oli teel Ameerikasse, et saada see algse auto omaniku allkiri sinna või siis autogramm. Aga alustame tööga. Oli selle auto 440 hobujõudu, 430 hobujõudu ilma nitrota rattast ja siin mootori peal põhimõtteliselt sisselaskeks on tal selline ümmargune junn, näitan teile kohe. Ja ma võtsin selle sealt küljest ära, sellepärast et mulle tundus, et need pisikesed augud, mis seal kõrval on, nendest küll ei piisa ja kui te vaatate, siis tal on 2 õhuvõttu. Võiks olla ringiratast või siis veidikene suuremad. Ja kui ma selle nüüd küljest ära võtsin, siis 390, mis ta siis oli? 397 muutus hetkega 440. See tähendab seda, et see on totaalne restriktor või siis piiraja, mis ei luba seda õhku sinna mootorisse nii palju, kui siis mootor tahaks. Ja ma jätan hetkel ilma selle õhukopsikuta selle auto ja hakkan seadistama nitrot, vaatame, kas 100 hobujõudu tuleb juurde või rohkem ja siis vaatame ka, kas paneme selle sisselaske tagasi ja vaatame, kas see hobujõud jälle kaob, nii et selline loomkatse tuleb ära teha. Aga muidu iseenesest täiesti tipp-top pill, täiesti okei. Toimib ilusti, järsku gaas põhja panna ja rehv on jahe, siis võtab isegi Dünos veidike ratast ringi. Aga juba teine tõmme siis istub maha. Aga kahjuks ei jõudnud veel filmida siin
tuligi 100 hobujõudu ja alt panin lihtsalt natuke ilma nossita ja siis lõppu nossi juurde. Probleem oli selles, et kapott tahtis küljest ära kukkuda ja sealt poolt tulid mutrid kapoti seest lahti ja jumal tänatud, et vähemalt silma järgi ma ei näe, et oleks midagi kuskil kahjustanud, aga siit kohast ma lükkasin praegu tagasi. On klaasviiber vähe katki ja kapott hakkas küljest ära kukkuma, aga mul on kuradi üksi päini praegust, et mul ei ole mingisugust võimalust seda siin normaalselt kinni panna. Vaatame, äkki saan mõne teibiga praegu ära lappida, et siis saab dünosessiooni lõpuni teha. Teeme tööd edasi. Panen nüüd vilmima ka, kui järgmist tõmmet teen, aga nitro võib panna mingisugune 500 pööret varem järgi ja siis hakkab juba looma, nii et no ikka hoopis teine loom. Turbiin on ikkagi väga oluline detail, käiguasti turbiin, et millal see lukustub. Ennem ta lihtsalt seal 5 tonni peal võttis kinni ja 6 tonni peal on piire. Nii et nüüd ta juba seal 3,5 juures nagu tõmbab kinni ära ja saab normaalselt üles vedada. See annab ka igapäeva sõidust tunda ja samas ka siis selle dünograafiku kujus, et see ei ole selline muna, vaid on. Vaatame, kas saame siia veidike juurde ka. Praegu tegin väikse konservatiivse seade, nii et tähtis on see, et kui nitro on aktiivne, et siis kütusesegu ja süütenurk oleks see, nagu ma tahan, et see ei ole enam sama, mis on siis vabalt hingava mootori seade puhul, nii et sellega tegelengi. No nii, tõmbame otsad kokku. Auto sai valmis. Panin ka siia graafiliselt nähtavale siis eelmise korra ilma nitrota, nitroga, täna ilma nitrota ja siis ka nitroga hobujõud. Ennem oli meil siis vana turbiiniga, vana setupiga 430 hobujõudu ratast, 867 newtonit. Nitroga 530 hobujõudu ja 970 newtonit ja nitroga oli see häda, et korraks paikis ja siis kukkus ära, sest see turbiin niimoodi lohises. Ja nüüd oli siis ilma nitrota 463, 839, noh väänet sutsukene siit alt on vähem, aga see on sellepärast, et turbiin enam ei hüppa kinni, ei võimenda. Ja nitroga on meil 597, noh põhimõtteliselt 600 hobujõudu ratast ja 930 newtonmeetrit. Numbrid väga ilusad. Sõita oluliselt parem, sest et nüüd ma sain dünos ka sõita ja loadida ja koormata ja ma tegin talle suurt koormust niimoodi, et sain kütusesegu normaalselt seadistada juba madalalt pöördelt, sest et käiguasti turbiin läks lukku ja koormasin teda ikka niimoodi, et nagu homset polekski, ühtegi õlitilka all ei ole, mootor kuumaks ei läinud, kõik töötab, nii et iseenesest see ongi asja eesmärk, et dünos teha need katsed ära, mida maanteel on väga keeruline teha, nii et vangi ei panda. Aga Lauri võtab juba auto maha. Näed, siin on veel mu aretus, me peame veel õhukopsiku tagasi panema ja need kapoti niimoodi kinni panema, et saab maanteele sõitma minna. Teie aga juba minge meie kodulehele ja YouTube'i pange subscribe, like ja ma viimasel ajal vähe jagage neid videosid ja las sõbrad ka vaatavad, sest ärge hoidke ainult endale, nii et olge tublid, näeme jälle.
teed on juba päris mudased, nii et kahju on lausa sõita selle autoga. Aga vaatame, sai leidsin ühe siledama asfalti ja päris karm. Suuri mune on vaja.